Bonjour le peuple de l'île Maurice. Petet nou finn res poz nou lakestion, kifer gouvernman MSM finn donn nou eleksion sa vites la, kan nou bann zanfan pe konpoz lexame? Me 100 jours pour les voleurs, un jour pour le maître. Azordi mo donn zot zot repons, kifer pa finn kapav atann lexame pou sa eleksion la fer pli vit ki posib. Se enn gouvernman ki'nn gard enn pep dan enn marenwar extraordiner. Eski kan mo pe koz avek zot aster la, komie dimoun parmi nou ki kone ki Agalega inn fini donn salenn? Mo pe fer referans kan mo koz avek zot a enn lartik ki'nn paret zordi dan zournal, lor internet. Le tit, li dir ou, Maurice, l'armée indienne va s'installer à Agalega. Larme Lenn inn fini koumans zot proze dan Agalega. Alor, nou Premie Minis ti bien okouran, kan li'nn fer so bann deal, ki bann la pa pou tarde pou koumans zot proze, li'nn rod fer eleksion pli vit ki posib, avan ki nou kone ki li'nn fini donn zot Agalega. Mo lir enn ti kou, enn ti extre de sa lartik la. 800 ouvriers sur l'île de 300 habitants. Right? Enn sitasion, une centaine d'ouvriers indiens ont débarqué il y a quelques jours, renforçant ainsi l'effectif des travailleurs étrangers déjà nombreux dans l'archipel. Pour l'heure, il y aurait environ 800 travailleurs étrangers, incluant les cadres de la compagnie Afcons. Officiellement, ces travailleurs indiens construisent simplement une jetée de débarquement de 60 mètres de long et une piste d'atterrissage de 3 kilomètres de long et 300 mètres de large. Aster, nou gagn bann temwagnaz kot bann abitan laba pe dir nou, nou ti zil nepli ver. L'île du Nord est complètement défigurée. Ala seki'nn reste dan Agalega mintnan la. La réponse est écrite noir sur blanc dans Wikipédia. Début 2018, d'après des médias indiens, média dan Lenn inn fini raporte, l'Inde aurait obtenu l'autorisation du gouvernement mauricien pour s'installer sur l'île une base militaire, qui précise, d'après le gouvernement mauricien, il ne s'agit que d'un accord pour prolonger la piste d'atterrissage de l'île et offrir des facilités militaires à l'armée indienne. Antan ki enn Morisien, ou aksepte ki zordi nou'nn perdi Agalega ou? Eski ou finn donn ou konsantman? Eski ou ti okouran ki bann la pe fer tousala? Zordi kan nou okouran, mo'nn fer enn print out, Larme Lenn deza pe fer so baz dan Agalega. E la ou pe dir mwa, kan MSM pe vinn fer kanpagn dan mo landrwa, kan li pe fer enn miting, pran so pavion, mo ale, mo dir, wi, to enn mari bon Premie Minis, mo pe redonn twa ankor 5 an. Se sa bann dimoun ki pe siport MSM, ki pe vinn lor Facebook, pe fer gran gran kanpagn, apar bann roder bout ek bann vander zot pei, zot napa nanye. Eski zot pou ale dan miting zordi? Zot pou al siport enn group parey? Zot pou al siport enn parti ki'nn vann zot pei zordi? Mo donn zot sa prosenn 5 an la. Elir sa bann dimoun la. Al met zot lakrwa le 7 pou MSM. Li pou redonn zot enn eleksion sirpriz bien vit, kot zot pa pou mem okouran ki Moris osi inn fini vande. Se bann dimoun ki swaf larzan. Se bann dimoun ki pou vann zot pep, zot inn fini vann zot pep zordi. Zot pou vann zot pep zis lakoz pou zot, zot fami, zot bann dimoun ki dime pou pran enn kantite larzan pou kit pei la pou al fer zot lavenir ek zot lafami ayer. Ou pou trouve nou granparan ti vinn la, bann anset ti vinn la kom esklav, ou pou trouve ki sa gouvernman la finn fer nou pep vinn esklav avek enn lot bann dimoun ki pou aste nou pei pou kit det pou nou. Mo poz zot lakestion, nou ankor krwar dan bann gran parti? La, aster la, kan ou tann sa nouvel la, kouma ou santi dan ou leker? Letan ou pou al vote enn zour, letan ou bann zanfan inn vinn gran, ou pou kapav ouver ou labous dir zot ki zot paran, lakoz bann gin personel pou li, ti vot sa parti la, ala linn vann sa pei la osi. Aster zot, mo bann zanfan, inn vinn travayer pou enn lot pep, pou enn lot bann dimoun. Mo pa kone ki mo pou explike ankor. Mo nepli konpran. Ki dimoun ankor siport enn parti ki zot okouran? Komie get inn vini, zot okouran, zot ankor pe vinn lor social media. Zot ankor pe al meeting, zot ankor pe fer lafoul. Al get sa bann dimoun ki antoure avek zot la. Se bann akaparer pou zot. Al get sa bann azan la. Yer ti Parti Travayis, apre 14 an, letan Travayis inn fini, inn bien gagne, pe rod bien gagne, avan ti MMM, avan ti lot kote, zot inn al kan enn parti ki pe zis fann larzan, pe donn zot, pe aste zot, pou zot vinn aste ou. Ou pei inn fini, Agalega inn fini vande. Ou a vann mintnan ou. Ou pe vann ou zanfan, ou aksepte le 7 pou al vot MSM ankor la, ledikasion gratis pa'nn sanz ou, kifer ou reazir koumsa? Kominalis, egois, mank ledikasion, pa gagn traka lavenir ou pei, pa gagn traka lavenir ou zanfan, ki kiksoz ki fer zot reazir koumsa? Wi, ena nou kone, ena nou kone ki'nn gagn boukou avek MSM. Ena nou kone ki pou gagn boukou avek MSM. Me nou pei a vann zordi. Sanse zot vinn dir ou dan zot kanpagn, ah, personn pa'nn fer seki nou'nn fer pou regagn Diego Garcia. Zame finn ariv depi kot nou'nn arive nou, dan sa 5 an la nou'nn lager pou Diego. Inn vinn anbet ou. Inn fini donn Agalega. Kot ou tann zot koz Agalega? Kifer zot pa ti pe koz Agalega? Kifer zot inn rush sa eleksion la? Zot kone Lenn pe koumans so travay. Avan ou kone pou res dan marenwar, fer eleksion. Zot fini eli, zot fini aste ou vot. Inn tro tar. Zot inn fini gagn boukou larzan. Ki deal inn fer pou Agalega? Ki zot kapav inn donn Moris? Sa larzan ki zot inn donn Moris la, ou okouran? Ki bann papie inn signe? Ou revot MSM, ou pou kone? Li pou vinn dir ou, li pou kontigne vande, li pou gard tou papie, li pou dir ou. Inn vreman ler pou lepep morisien revey zot. Se enn skandal extraordiner ki lemond pa pou kone enn skandal parey. Enn gouvernman inn vann enn lil ki apartenir a nou. Nou ti bizin pe exploat sa lil la, nou. Nou ti bizin pe benefisie ek sa lil la, nou. Li absoliman ou dan ou lakaz, ou paran donn ou lasam enn lot dimoun pou reste. Kan dimoun la vinn res dan ou lasam, ou pena plas ou dan ou lakaz. Li parey seki inn fer avek nou dan Lil Moris azordi. Enn moman ki zame enn Morisien gagn drwa oubliye. Ti fer enn referendum, ti demann nou nou lopinion avan pran nou pei donn sa enn lot dimoun, avan pran nou lil donn sa enn lot pei. Nou ti okouran, li gard nou dan marenwar ankor 5 an. Gouvernman la ankor 5 an ou donn li, li pou vann tou seki ena. Li pe kit pei la ek so lafami, li pe ale. Nou pe vinn enn bann etranze dan nou pei. Si pa ti kapav gagn lindepandans, inn lager pou gagn lindepandans, tou kominote ansam. Zordi enn fami inn vann nou tou. Li pa finn vann enn kominote. Agalega pa ti pou mwa sa. Agalega pa ti pou okenn kas sa. Agalega ti pou tou Morisien sa. Enn fami kot inn pran desizion. Enn desizion ti pran dan lakwizinn. Sa desizion la kot inn pran? Mo fer enn lapel avek zot. Apartir zordi, montre ki ou enn Morisien. Pa al okenn miting, pa al okenn fonksion. Montre ou mekontantman. Al retir tou sa pavion ki ou'nn mete la. Al retir tou sa oriflam ou'nn mete devan ou laport la. Al ferm tou sa baz ki ou finn fer devan ou laport la. Montre ou koler, exprim ou ki ou pa le redonn zot sa pei la. Bliye ou kominote, bliye ou gin personel. Ou pou gagne zordi, ou zanfan pou soufer depi lafin tou letan. Anou leve ansam nou tou. Mo fer enn lapel avek zot. Vot bann kandida, pa vot bann parti. Vot bann kandida ki ena konpetans, ki pou onet, ki pou servi lepep. Pa vot okenn parti. Mo pe demann zot tou lepep ansam. Anou tir tou sa bann gran parti ki res anbet nou la. Nou'nn gagn ledikasion, nou'nn konpran, nou'nn konn zot rol ki zot amene avek nou. Nou vot bann kandida indepandan dan tou nou sirkonskripsion avek enn nouvo parti 100% sitwayin. Li pa'nn vinn anbet lepep, al get so bann program ki li ena, al get so manifes. 100% sitwayin, se tou bann nouvo, pena sa bann ansien, transfiz, sorti isi, al rod lavantaz laba. Se enn nouvo parti pou zot. Nou ale ansam nou tou, nou met sa bann gro dinozor la deor, zot pe tro anbet lepep. Eski zot okouran ki an 2003, ti ena enn misie Boolell ki ti negosie pou donn Agalega avek enn lot ti lil ankor pou Lenn? 2003, ti ena enn negosiasion ki ti fer ki pa ti abouti. Ala dan 2018, bann la inn fini fer tou, dan 2019 ki nou pe okouran, pe fer eleksion pli vit pou anbet nou, pou nou pa kone. Mwa, Mohammad Ali Zulfikar, mo dan Bocas, mo dan nimero 10, mo enn kandida indepandan, mo pa depans kas, mo pena larzan kouma bann gran parti pou al fane partou. Mo pa finn prepar okenn bann dokiman, bann papie, bann flyers, bann pamflet pou mo al distribie. Nou pena sa mwayin la. Nou pe servi zis rezo sosial pou nou sansibiliz lepep, pou fer zot kone. Partaz nou bann video, koz avek bann fami, koz avek bann kamarad, fer zot share nou bann video, les zot gete, les zot kone ki nou ena pou nou ofer zot, ki nou ena pou partaze avek zot, ki nou anvi fer pou sa pei la ansam. Alor la, mo dan nimero 10, le 7, mo pe demann enn lakrwa. Mo pe demann enn lakrwa osi pou mo kolistie dan nimero 10, 100% sitwayin, Didier Jean-Pierre. Mo demann atraver lil, zot tou met enn lakrwa kot bann kandida 100% sitwayin, seki reste donn bann bon kandida indepandan. Pa vot okenn gran parti ankor. Nou donn zot enn leson. Nou repran nou pei, nou refer Moris vinn enn paradi. Mo remersie zot boukou. E sa video zordi la, se enn video ki bien bizin partaze pou nou bann fami, nou bann kamarad ki pe siport MSM, zot kone a ki pwin sa parti la inn fer ditor zot pei. Mo ti pou bien kontan trouv tou sa bann oriflam la inn fini retire pou zot. Nou pa kapav vinn enn tret, nou siport bann dimoun ki pe detrir nou pei. Nou pa kapav, nou pa gard okenn dibien pou nou bann zanfan kan nou ale. Tou dimoun travay, li ramase, li fer enn sakrifis. Kan li desede enn zour, li gard dibien pou so zanfan. Nou pei pe fini. Nou pei pa pe gard dibien pou nou pep, pou nou popilasion. Mo remersie zot e mo espere ki sa video la pou fer letour lil pli vit ki posib pou lepep kone ki'nn arive avek Agalega azordi. Mersi boukou. Mo retrouv zot tre prosennman. Mo leker bien desire. Mo espere ki lepep, zot feel seki zot bizin feel antan ki enn Morisien. Nou tou Morisien ansam. Mersi boukou.